Әлеп фырын жоғылы осында тұрамын? Иә, менмін. Бізбен бірге бөлімшеге баруыңыз керек. Қызыма не істедіңдер? Қызыма не істедіңдер? Не істедіңдер? Не деп тұрсың? Бұл не сандырақ? Біз ештеңе істемедік. Күнәміз жоқ. Солай ғой әпке. Қазір сені. Бұрынғы істеріңді ойласам, сенім де емеспін. Не деп тұрсың айдан? Жылама ана. Бүгін Астана арнасында.